kò pe olókùkù ní baálẹ̀ o mo máa fi kélé òfin gbé ẹni tó purọ́ mọ́ mi lójú òpó Facebook èmi kọ́ o olúwo ilẹ̀ Ìwó ló sọ bẹ́ẹ̀. Olúwo ti ìlú Ìwó ọba Adéwálé Àkànbí ti halẹ̀ láti fi ọwọ́ òfin mú olùmúlò Facebook kan lórí ẹ̀sùn èké àti ìbanilórúkọjẹ́. Ọba náà nínú àtẹ̀jáde kan tí akọ̀wé ìròyìn rẹ̀ Ali Ibrahim gbé síta ṣàlàyé pé ọkùnrin kan Simon Abiodun olùpolówó ojú òpó Facebook kan ọ̀gbẹ́ni Fúnṣì ni wọ́n ti fi ẹjọ́ àwọn òṣìṣẹ́ elétò ààbò fún ìtànkálẹ̀ irọ́ èyí tó tako orí adé náà. Gẹ́gẹ́ bí ó ṣe wà nínú àtẹ̀jáde náà, Fúnṣì ni wọ́n rí nínú fídíò Facebook kan tó sọ wípé Olúwo ń pe ọba olókùnkùn ní baálẹ̀. Fídíò yìí kì í ṣe ìṣinilọ́nà nìkan ṣùgbọ́n ó tún gbìyànjú láti da àlàáfíà rú láàrin orí adé méjèèjì. Olúwo fi kún pé mo ní ìrètí tí ó lágbára nínú iléeṣẹ́ ọlọ́pàá Nàìjíríà àti ẹ̀ka ìdájọ́ láti ṣe ìwádìí àti láti ṣàfihàn òtítọ́ àti rírí dájú pé àwọn gbé ìgbésẹ̀ tí ó yẹ. Lọ́dún tó kọjá ní ìyàwó tẹ́lẹ̀ fún Olúwo ti ilẹ̀ Ìwó olórí Chanechin kàn sí Olúwo pé kò tọ́jú ọmọ tó wà láàrin wọn. Nínú àtẹ̀jáde tí olórí náà fi léde sójú òpó Instagram, olórí Chanechin ṣàpèjúwe gbogbo ohun tó jábọ́ lẹ́nu Olúwo gẹ́gẹ́ bí irọ́ láti ṣì ọ̀pọ̀ lọ́nà àti láti tàbùkù sí ipò ládéládé ní ilẹ̀ Yorùbá. Èyí jáde lẹ́yìn aáwọ̀ tó wáyé láàrin Ọọ̀ni Ilé-Ifẹ̀ àti Olúwo. Ìròyìn fún ti àkókò ipò ní jù báyìí lọ. Ẹ má gbàgbé láti tẹ̀lé ìkànnì yìí, ẹ máa bá wa pín ká kí ẹ sì fi èròǹgbà yín sí abala àríwísí. Abdulkareem Nimos ló ti ń jábọ̀ ìròyìn. Ètò tó wà ní lọ́yẹ̀ wà ń bẹ̀. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìròyìn lóríṣiríṣi tàbí mọ bó ṣe ń lọ láwùjọ. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìkànnì Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.